Geutanyoe udeb lam donya Allah, bék that tapeuturot deungon hawa nafsu, kareuna hawa nafsu nyan meurupakan inti keuceulakaan geutanyoe teuh bak Allah. Andai kata uroe nyoe lé geutanyoe tameulaloe droe teuh deungon buet-buet nyang jahé, tuwoe keu Allah hana teuingat keu uroe pagi, nyan geutanyoe saboh malapeutaka nyang geujok lé Allah. Leuek bak guna jipo u panté, aneuëk jitiek glé jiwoe lam rimba. Peuseutôt donya hana meusampoe, peuseutôt pagi nyang le that laba. Uroe nyoe geutanyoe lalée, malam pih lalée. Pajan cit geutanyoe tatobat keu Allah? Alaisa minal khusran anna layaliya tamurru bila naf'in wa tahsabu minal umri. Bukankah kerugian yang nyata jika malam berlalu tanpa guna, umurmu pergi begitu saja? Manusia udeb dalam bumoe Allah, malam imeujaga, watée lewat.